aurat yang terbuka. Nah, iyanae, tapi alhamdulillah, Rappeng sudah luar biasa. Perubahan barakka'na kapang. Nasaba wita mabiasa ro mai. Menre i tana Mekka mappake ihram, sisenna pole tana Mekka mappake harang. Nabbiangi inna. Kenapa? Karena kasiyatun ariyatun, mappake nalusu-lusu. Padahal aurat wanita itu tidak akan diterima salatnya kalau ia berpakaian dengan kelihatan auratnya. Nah, inilah yang kadangkala terjadi, model yang luar biasa terjadi kepada ibu-ibu hajah kita yang utamanya viral dari kulis Pabbekke, luar biasa meto. Makassar terkenal dengan sekitarnya, dengan pakaian-pakaian ibu hajahnya itu sendiri, kembali setelah ia melaksanakan pakaian ihram dan beberapa hari setelah kembali, ia tidak lagi memperhatikan pakaiannya seperti itu. Makkedai Puang Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi." Engka laloki tongeng-tongeng magguruiwi, tale'i, paham arti dan makna daripada apa yang kita baca dari Al-Quran. "Wa aqimis shalah," nainappa itettong sempajangnge. Insya Allah, kalau kita berbuat seperti itu, maka salat diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akhirnya salat kita bisa mencegah berbuat fahsya dan mungkar. "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Itu yang kita harapkan. Karena tidak kesemuanya orang yang melaksanakan salat bisa mencegah berbuat hal-hal yang tidak diinginkan. Nah, passabareng, saya akan memaparkan di hadapan kita sekalian minimal engka 10 rupanna to massempajang na de' natarimai Puang Allah Ta'ala. Ini yang kita patut selalu memberikan kekuatan untuk mau betul-betul mengerti apa sebenarnya yang harus kita laksanakan dalam salat itu. Yang pertama, tau de'e naritarima sempajanna, iyanaritu orang yang salat sendirian tapi tidak membaca Al-Fatihah. Massempajang mattungke'e, na de' nabacai surah Al-Fatihah. "La salata liman lam yaqra'il Fatihah." De' naitarima sempajanna tau de'e nabacai surah Al-Fatihah. Kecuali narekko terlambakki, lettu'ni masiji'e, teppa matteru'i roko imangnge. Kita saja mengucapkan sali sebagaimana salat yang kita akan laksanakan, kemudian langsung ikut rukuk. "Man adraka ruku'atan faqad adraka jama'ah." Nigi-nigi tau rattei roko'e, naratteni berjamaah. Berarti yang tanggung adalah imam itu sendiri. Jadi imamnya tidak sedikit tanggung jawabnya. Alhamdulillah, luar biasa, Pak, kue masijitta e. Pabbanna kallolo. Imanna to malolo. Dia bisa kana binena. Kana binemu. Ah, kana. Alhamdulillah, wase de gaga. Protokolna malolo to. Paccaramana mi talliwe cuana. Malolo to. Alhamdulillah. Iya. Ini ero ale malebbina Pangulutta Ali radhiyallahu anhu yang menyebabkan bacaan salat napinrai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wettunna Pangulutta Ali dengan bergegas, Pak, sipongenna tau de nengka natella i berejamaah. Suatu peristiwa yang terjadi padanya, maka kawe masiji engka to matoa tapposo-poso, siladde renrengngi bembala'na, bembe'na. Na de nalle gettengngi, gangkanna siruntu'i Pangulutta Ali. Manengkaki mappakku tu, makkeda mappakku he. Uppanna-uppanna de ubalu iya bembe'ku e, de nawelleng paja inrekku. Engkani tauwe mattajeng, loi iwaja. Iyana loka bali bembe'ku, na de seddi welle kasi tiwi. Terpaksa Pangulutta Ali nalorengi, "Ana fi auni abdi ma damal abdu fi auni akhihi." Ya, meloka turungi atakku selama atakku lo moto tulungi padanna rupa tau. Dasar itulah, maka tare pale iya lokka balureng ko bembe'mu. Siaga tabalurengi, maka 3 dinar, tellu suku-suku laweng. Karena Pangulutta Ali orang yang hebat, orang yang kuat, narenrengi bembe'e, natiwi lokka ri pasae. Depa nalettu pasae, tepangka, "Ayah Ali, metta ladde nusapa bembe pada-pada iyatu." Iya. Tananna Ali. Iya. Makkedai Pangulutta Ali, "Iye, nala dikeng, kasiaga ellinna?" Makkeda, "3 dinar." Makkedai Ali, "Loka melliwi, manniaka loka paggenne'i 5 dinar." Makkedai Pangulutta Ali, "Tellumi." Makkeda, "De, niakku meto mappakku, narekko lolonga bembe mappakkue 5 dinar melo welengi alai." Karena keikhlasannya nalai. Lettu'i siruntu'ni punnana bembe, kare, "He, gellona pale bembe'mu, he, mega ladde to mellauwi." Gangkanna nelliwi tauwe 5 dinar. Cenna idi kapa padangka mappakkuro, makkeda, "Wih, banjir ladde bembe. 2mi dinar." Nala memang 1 dinar. Megani nale alena. Tapi Pangulutta Ali betul-betul ali, iye we'e. Ellinna bembe'mu 5 dinar. Lettu'i, la ilaha illallah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji imam, terri Pangulutta Ali. Magi naterri? Nasalaiwi berejama. Karena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan hidayah, samanna itenre ulunna wettunna roko. Malampe roko'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natajengi tamana Pangulutta Ali, makkedana Pangulutta Ali, "Allahu Akbar." Tappa maccue'i roko Pangulutta Ali, tappa makkedai Nabitta, napinreni makkeda, "Sami Allahu liman hamidah," nengkalingani Puang Allah Ta'ala pappuji-pujimmu Ali. Luar biasa, tanrang addararinna melo nasalai berejama. Ya idi, dena to massempajang, depa to paja cawa. Itulah sebabnya narekko tamaki, de namagaga, de nadibaca Fatihae, nasaba natanggunni imangnge. Itu yang pertama, dengan kita berusaha membaca Fatihah sekaligus mengerti maknanya, irissengi bettuanna iyaro, nasaba timutta mabbaca, atitta mappatongeng dengan arti yang ada di dalam surah Al-Fatihah. Yang nakada Puang Allah Ta'ala, "Utlu," de nakada "Iqra." Yang kedua, tau de'e naritarima sempajanna, tau de'e napassui sekke'na waramparanna. Barangkali inilah ya, yang terbanyak nanti terhalang akan memasuki pintu surganya karena masalah zakat. Iyaro ku tasseddi majuta duit magampang-gampang mani rekeng. Ya massangka ko padani waramparanna presidengnge, menterie, ta 30 triliun. Sikira-kira siagana. Metta mappikkiri manyameng passui sekke'na nasaba megai sekke'na. Aqimus shalah wa atuz zakat. Ini rangkaian kata de nawedding ipassarang. Tapi alhamdulillah, dari jamaah salat safari ini, setiap Jumat, setiap salat jamaah terakhir daripada perjalanannya akan mengeluarkan zakat dan akan hadir yang berhak menerima zakat itu sendiri. Yang ketiga, de naritarima sempajanna imam yang dibenci oleh makmumnya. We, bahaya to pale imang. Jadi ku bisa metoni makkeda mega ko mega baci ko elo doang, elo addampo na addampengeng nga soro na. Pakkatonga toloni leppu de pa napajalo mancaji imang. Akhirnya kadang-kadang banyak. Artinya orang membenci ini banyak perbuatan. Apakah karena tidak sesuai lagi dengan kemampuanna? Engka mopi alena makkalolo yawa, tetto memang ni makmungnge. Akhirnya terjadi betul-betul merupakan persoalan yang sangat-sangat memberikan risiko kepada kita semua. Ataukah kita ketahui bahwa imam kita ini ada perbuatan-perbuatan yang tidak sesuai dengan kodratnya, yang tidak bisa dia tinggalkan, tapi tidak, tetap ia melaksanakan kewajibannya sebagai imam. Engka kajajiang ku Kabupaten Pinrang. Ya, artinya panitia dan banyak masyarakat, ya, utamanya ketua berusaha pekkugi carana naweddingngi lalengserkan imangnge. Akhirnya mappattekeng, eloi passu imangnge. Tapi de nalle passu imangnge, magi tanana po imang nonroi masiji. Terpaksa ketua isukke. Ya, itu persoalan. Padahal salah satu indikasi tidak terima salatnya orang kalau ia dibenci oleh makmumnya. Yang keempat adalah hamba yang lari dari tuannya. Ya, makkokkoe de gaga yaseng ata. Kalau ri wettunna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang namanya hamba yang merupakan sederajat dengan harta bendanya orang yang memiliki itu. Kalau ia lari tanpa sepengetahuan dan tanpa ridha daripada tuannya, maka salatnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makkokkoe de gaga tau riaseng hamba sebagaimana masanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, tau de'e naritarima sempajanna ialah peminum khamar yang istiqamah. Parinuttu appai. Yang istiqamah, la taqrabu wa antum sukara. Aja muaddepperi sempajangnge dalam keadaan kamu mabuk-mabukan. Nah, inilah hadirin yang kami hormati, yang saya katakan bahwa de' wedding capa-capa iyaro riasengnge perbuatan maksiat sebagaimana yang saya bawakan pada khutbah saya. Nasaba magai kemungkinan maksiat itu, sekecil apapun perbuatan maksiat, harus kita hindarkan diri dari perbuatan itu, karena ia bisa menyebabkan kita akan tidak menikmati apa yang telah kita usahakan. Mallulesu menre tana Mekka, hajjinna wekka 7, umrana wekka 11. Ya, makkokkoe Pak Haji luar biasa. Ya. Menteri Agama kita ini terancam akan dipenjarakan lagi akibat karena pengaturan-pengaturan pelaksanaan ibadah haji itu sendiri, yang sebenarnya tidak akan bisa melaksanakan, tapi karena maegai duina, akhirnya ia berangkat, dan ada orang yang sudah mampu, sebenarnya sudah berhak untuk menikmati ibadah haji itu, tapi dia tidak melaksanakan akibat karena pengaturan yang tidak sesuai dengan amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka pura utanai, Pak. Pak Haji, wekka siagani menre umrah? Makkeda Ustaz, menengnge de gaga corona, wekka 51. Pengurus haji meto ero. Ya, pengurus haji. Ya. Inilah hadirin yang kami hormati, kadangkala dianggap enteng. Dema yala pabburami. Poleka kunjungan kerja semasa saya masih anggota DPRD Kabupaten Soppeng. Tiba di Yogyakarta, pilih hotel yang memang sudah diperhitungkan. Pa iyatu idi wakkele rakyat, Pak, tokko lokka joppa, isapareng hotel makessingnge. Tabbuli meni pake duina rakyat. Iya. Akhirnya satu ketika tinggal dia diam, engka mareng makkarenga, merupakan minuman suguhan. Iya, kamane maddeppu-deppungeng, la ilaha illallah, wasengngi minuman, ya, yang biasa kita minum, sirup atau markisa, witami botolo'na Cap Bintang. Iya. Iyana Pak Ustaz e, makkutomi weddingnge hidangkangngi kue. Kuro boleh. Iyaro cenna makkeda, de nakkeda ustaz. Makkeda ale ustaz, iyana. Nasaba wettu kecce, Pak Ustaz, untuk kesegaran. Makkedaka ilaleng atikku, kuwenungngi matu iya to maccurita iya. Iya. Akhirnya apa? Ia merasa bangga dengan perbuatan-perbuatan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita tidak memiliki mental dan ketahanan, akhirnya hal yang seperti itulah yang menyebabkan bagaimanapun kita senantiasa melaksanakan dari segala kegiatan-kegiatan ibadah, tapi tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, matane-taneka seddi paui. Tapi tare, Pak, bapakku te wita gobbo ero. Iya. Istri yang menolak tawaran suaminya. Iya. Makanya Pak Usman, Masya Allah. Iya. Termasuk itu makkunrai narekko tamani kasi kamara e lakkaitta, makkeda he ma attama no mai. Iya. Ilokkasi mabbissa penne. Purasi mabbissa penne, lokkasi malleppe care-care. Iya. Malalo wenne tama, la ilaha illallah. De'na gaga modala'na kasi lakkai. Menre pellana. Iya to mappakkue, namo massempajang penni de' to naitarima sempajanna. Idza da'ar rajulu imra'a, uppanna seddie lakkai, naollini bainena ila firasyihi, tama ri kamara'na, fa'abat, naluru mattengnga-tengnga, la'anahumullahu, itanro-tanroi ri Puang Allah Ta'ala, wal malaikatu ajma'in, nennia iya manenna sininna malaika'na, hatta yusbih, gangka tamana wettu subuh. Kenapa? Karena banyak faktor yang bisa terjadi. Sebab beda kekuatan wanita dengan kekuatan laki-laki. Jadi, idi makkunraiye, narekko de' metto namulle layani bain lakkaimu, lebbi ku muakkai limammu. Terus terang, Pak, addampengenga, metto ladde ka kasi de' natarima sempajakku, he. Tega pada ku mala ko sara, sappa-sappa iya wedding mubene. Ai, degaga pallo mappakkuro. Degaga. Iya. Pak, menengnge engka makkunrai melo ipaddua. Iya. Bainena na Nabi Sulaiman. Iya, aga napau Bilqis. Iya. Bagaimanapun kamu memberikan sesuatu yang tidak dimiliki oleh istri seseorang. Iya, mupabbola ka bola ulaweng. Mupanre ka nasaba ulaweng. Ulebbirengngi lese manre yawana pong ajue daripada kamu menduakan saya. Tapi makkunrai perlu teta paham, narekko toto temetto mappakkeloni agang. Karena itu sudah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Banyak efek yang terjadi. Jadi, lakkaie ku pale de' metto ga kemampuan mengertiki, ya, buni cara, sarekkuammengngi aja napede menre ero tegangangnge, puasa Senin Kamis. Fa illam yastati, narekko temmakkulle mopa pakengkai yasengnge balanca dan kekuatan, appuasako, sarekkuammengngi dorongan hawa nafsu itu bisa kita kendalikan. Karena luar biasa, Pak. Ya. Kita di Indonesia ini masih terhitung luar biasa. Kelahiran anak di bumi persada Republik Indonesia ini, menurut data yang ada, 20% anak yang lahir tanpa melalui proses pernikahan. 20%. Kejadian lahir tanpa melalui proses pernikahan. Akibat karena apa? Pole kuni. Iya. Iyaro ko tau oroane melo mabbene na depa gaga duina, akhirnya ia keluar dari tatanan rumah tangga. Iye, pura ki ceppa Kabupaten Sidrap. Makawe-kawe ko Rappeng. Yolli ka mabbene sa perkawinna tette 11. Iye, tette 11, tette 1 nappa engka bottingnge pole Wajo. Ettaku mattajeng. Iya. Tapi mappakkotu, Pak, resikona metto idi. Iya, iya, idi paccara mai ku idi mattajeng naja temmitaki. Ya ku idi terlambat luar biasa nokona. Iya. Akhirnya engkani tamani dari kua. Metta mattajeng de gaga, engkai massu mollika. Ya perlu lagi gurutta tama. Ka aga sih? Jadi dia ada persoalan. Iya. Makkedai dari kua, dampega Pak Kiai, rupa-rupanya anak ini, tania anakna iya he punnana gau. Wettunna bunga jaji lapong anak-anak, lala memengngi sebagai anak angkat, Pak, degaga anakna. Jadi nawedding makkewalli, nasaba tania anak jajianna. Ka tegi tomatoanna? Makkeda engkami, Pak Ustaz. Ka magi pale? Makkeda de, anu monro memenna, nappa kawing. Jadi tetap wedding makkewalli ambo'na. Iya. Namu sesso berapa pun narekko anu monro nappa kawingi, de nawedding makkewalli. Tidak boleh bin. De nawedding makkeda Ma'ruf Amin. Nasaba tania ambo'na mancaji wali. Ka pakkeni pale, pekkuani Pak Ustaz, ka pakke. Penre bawani tudang. Aja no pakawingi. Pak mita tona matajeng. Makke kawing aga sana Pak Ustaz? Ka kawing maju. Ka biasanya kawing soro. Akhirnya apa yang terjadi? Ini yang perlu menjadikan perhatian khusus kepada kita. Sarekkuammengngi nawedding mappettu iyaro perbuatan-perbuatan maksiat yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikian. Engka mupa pa malampe-lampe mupa merupakan penjelasan-penjelasan yang harus kita berikan. Insya Allah, nolli Pak paima Pak Haji Usman, apa upagenne iyaro 10. Iya. Iya. Mage. Ditopa ga? Oh ya, waseng, waseng. Iya. Tarif ale Pak Teru. Iya. Yang keenam, yang ketujuh adalah aurat yang terbuka. Nah, iyanae, tapi alhamdulillah, Rappeng sudah luar biasa. Perubahan barakka'na kapang. Nasaba wita mabiasa romai. Menre i tana Mekka mappake ihram, sisenna pole tana Mekka mappake harang. Nabbiangi inna. Kenapa? Karena kasiatun ariatun, mappakei nalusu-lusu. Padahal aurat wanita itu tidak akan diterima salatnya kalau ia berpakaian dengan kelihatan auratnya. Nah, inilah yang kadangkala terjadi, model yang luar biasa, ya, terjadi kepada ibu-ibu haja kita yang utamanya viral dari kulis Pabeke luar biasa meto. Makassar terkenal dengan sekitarnya, dengan pakaian-pakaian ibu hajanya itu sendiri, kembali setelah ia melaksanakan pakaian ihram dan beberapa hari setelah kembali, ia tidak lagi memperhatikan pakaiannya seperti itu. Engka pura uruntu ku pasae, la ilaha illallah. Maneng keje mata lulu, napa massulara ponco? La ilaha illallah. Mana salada wita? Padi bale perengi. Iya, tak bului tala anu masolie. Iya. Ini yang terjadi, hal yang semacam ini akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tali tutui iyaro dari wanita, utamanya aurat yang harus kita sembunyikan di hadapan orang yang selain daripada muhrimnya itu sendiri. Yang kedelapan adalah pemakan riba. Iyana mega ladde. Wai, egana. Iya. Engka seddi kajajiangnge makkunrai kasi, ya. Gara-gara arisang, gangkanna cappu maneng waramparanna lakkainna nabalu. Mattulili arisang, katonga-tonga makkunrai tappe tu arisanna sesso. 3 juta gajinna lakkainna, arisanna mopa tappe tu juta. Iyana sebbena pabbuno lakkai. Akhirnya, de'gaga nawedding nakkamajareng, napattamai sertifikatna bolana lakkainna ku bidangnge. Tapi tania bidang tau napemmana, anak tosi napemmana. Dui tosi napemmana. Gangkanna pole ro bidangnge ku ambo'na makkeda, "Besok hari Senin tinggalkan rumah ini. Kalau kamu tidak tinggalkan rumah ini, saya akan keluarkan secara paksa." "Ada apa?" Makkeda, "Kehe, benemu pura mala dui 5 juta. 3 taunni de nawaja. Akhirnya, kamu harus membayar 15 juta." Iyaro memana ni ro. Taniana anakna memana, anak eppona na memana, 15 juta. Akhirnya di nalekasi mpajai, gangkanna medde lapong makkunrai. Pakkatu makkunrai, "Ada uang abang disayang, kantong kosong abang ditendang." Banyak yang begitu, tapi kurapa degaga. Iya. Gangkanna nasalai lakkainna. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, keteguhan suaminya, sabar. Innallaha ma'as sabirin. Gangkanna ri wettu rekkuero, nalai anakna seddi, natarungengngi lakkainna seddi medde lokka ku bolana indo'na. Terpaksa pole pangaranna setangnge. Malik, apa artinya kamu hidup? Benemu medde, bolamu lo nala tauwe. Lebih baik kamu bunuh diri. Akhirnya timbul, bunuh galeku, makkutongeng-tongeng, mapaku-mapaku, akhirnya dia merencanakan bunuh diri. Tapi masih ada pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna makkedai Malik, sebelum kamu bunuh diri, lokka yolo majjenne. Satu pelajaran, narekko nakennako sussa, falyatawadda, ajenneko. Lokka majjenne, mattengngangngi nasapu rupanna, teppa engka nasadda nakkedai, "Malik, siapa mengatakan istrimu akan menuntut kamu ditalak dan rumahmu akan disita oleh bidan?" Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak. "Wa tarzuqu man tasya bighairi hisab." Oh, pakkedalleni ko nagau tenrisenna-senna. Makkeda Malik, "Tegani je nabajani. Tegana lo mala. Na dena lo dingi minro makkokko gratis." Gangkanna antara tidur dengan tidak, teppa bangi te ke masjid. "Hayya 'alas shalah." Wah, kuniro. "As-salatu khairum minan naum." Makkedde Malik. Lokka majjenne, nappa lokka masjid. Sampai di masjid, matteru di mamana majjama jamaah. Makkeda tauwe, "Magi nappa mappaku Malik lo?" Nacenniri tauwe ne bere jama. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda bidangnge, "Besok jam 8, kalau kamu tidak serahkan uang, saya akan memanggil tukang pukul saya untuk mengangkat kamu tinggal di rumahmu." Pammasena Puang Allah Ta'ala, soro i bere jamae, nolli i Pak Imam. "Pak Imam, engka televisi ku bolaku, engka mupa kulkas, engka mupa, akuanne, loka ko mala manengngi pattamangeng aku pesantrengnge. Narekko nakennako susah, falyatasaddaq, assidekkako." Nassidekkang. Made mane jamae, soro i Malik tudang-tudang, nala Korang. "Falyaqra'il Qur'an." Aga nabaca? Tabaraka. Insya Allah, narekko nakennako susah, pasti akan Allah mencarikan jalan keluar. Pura nabaca Tabara, depa narapi tette dua, nabaca si Al-Waqiah. Pa makkeda Nabitta, narekko tongeng-tongeng engka inremu dadi mulle mpajai, betul-betul karena kesulitan, bacalah surah Al-Waqiah, insya Allah, Allah akan memberikan kemudahan. Demi tu nawedding makkeda, "Bu, taro tapi mala inreng, apa ubaca idza waqa'a?" Demi nawedding. Artinya kalau memang terjepit karena sesuatu hal yang kita tidak sengajakan, Allah pasti akan memberikan pertolongannya. Sisenna massu'i Malik, engkana tau tettoki olo bolana. Kapoa, talliwe-liwe'na tu tauwe he, tette arua pi he, na depa tette pitu kani. Tapi ia sudah hidup, dia sudah ikhlas untuk menyerahkan rumahnya, sisenna lettu, la ilaha illallah, tanna bilang engka. Sahabatna riolo, wettunna madeceng-deceng jama-jamanna, engka lesu pole Riau. Sikadda-kadda. Wih Malik, tata napasiruntu. Kadi iye podareng kede kemonro kadi ku Riau. Iko akkattai. Dega wedding dua jama-jamakku, sangadinna iko. Eloka molli ko lokka. Makkedai Malik, addampenga, degaga seddi pakkulleku yolo, entah nanti di belakang hari. De napoi makkeda mapake persoalanna. Jadi ko engka susah, Pak, aja mucuritangi padammu rupa tau. Insya Allah. Gangkanna, Malik, iyaku matu pale engkana wettummu, taro memang dui. Utarongko dui Malik 25 juta. Takkajenne Malik manawa-nawa lampe. 15 juta lo nala bidangnge, engka mopa 10 juta. Nah, ke siaga taseng dui taro-taroang, ke 25 juta. Kene alani. Pedde di. De nametta engka benena pole. Kebetulan anakna Malik, iyaro wenni de napaja terri. Makkedai indo'na matoanna Malik, "He nak e, riolo temmassalamu lakkaimu, tiwi olo anakna tauwe he, anakmu ye. Anakna to ero, tiwi, bakke masiri ka nasama ka lo lesu, de naga cinnaku." Gangkanna elokkai. Makkeda kasi Malik, "Wah, alhamdulillah, barakka'na sempajang loro subuhku he, barakka'na tabaraka engka tu beneku lesu." Tappa engka benena, "Malik." Ira kada, "Pak." Pak, wettunna magaga duina Malik, "Pak." Sisenna masussa, "Malik." Masengama ka bacinna lesu ke anakmu he. Ale olo, enre ko matu tette seddi tanda tangan perceraian kita. Ale anakmu, makkedde Malik, tania anakna lala, benena nakaddo, kayak aja mugessa ka, dino lo. Cona mancaji jantung. Ayah sejantung, janda tak gantung. Cauna. Gangkana nalah, "Mak, paricengerang pernah nyawa, Mak, iya tu makkeda jaji. Tapi upalesu paringerangmu, engerangi wettunna yebbu ananae manyameng tu. Manyameng duaki. Tama ko to kawing manyameng, doki massara manyameng tu dan yolo, Mak." "Mak, pole ko na massempajang subuh, engka sahabatku molika lo kari, joppa no, iga to meccakko. Iya, joppa no. Iya. Ale olo anakmu, tanda tangan perceraian." Makkeda mapaki, "Mak. Iyaro sahabatku nollika lo kadiau, nataronga dui 25 juta he. Jadi mapaka kataku, Mak, iyaro 15 juta lo e nale bidangnge alani 15 juta. Iyaro 10 juta, Mak, alani iko sibawa anakmu lesu monro ku bola, kade pa addampenga, dena najaji ke massarang." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.